Nyob zoo na cov phooj ywg, kuv coj nej nrog kuv peb mus cuab nas seb ne. Peb mus cuab ntawm cov ntug tej qos no seb na, seb puas yuav muaj nas na. Nas mas dhia dhia tej nyuag kaj du lug tab sis poob nqaib thooj thiab mas. Nej nrog kuv peb mus cuab nas seb ne, tag kis tuaj suav seb ne, seb puas yuav muaj nas ne. Cog qos tag ces cuab nas seb. Mus cuab ntej na, coj nej nrog kuv mus cuab nas seb zoo li cas na. Nrog peb cuab nas seb na. Dhia dhia noj noj qos kaj du lug ntawd thiab na. Khawb kiag qhov chaw ne. Muaj ntsaum muab tus pas ko lov kiag. Muaj nas ne. Ho tos zaj tus teb no rau tid seb puas yuav muaj kab thiab na. Tej qab teb no kuj, tej qhov no, tsis zoo rau qhov no. Qhov kiag lub qhov no, qhov no ces nws dhia dhia kab tuaj nram hauv tuaj thiab. Ces ib rooj rau qhov no thiab. Koj sob tis rau nram hauv qab ko li. Koj tso twb ntawm thooj qos koj tso pem no, txhob phoj qhov ko mog. Koj cuab kiag ntawm qhov no. Rooj no ne. Qhov no yog lawv tuaj muab hlais nqeeb tso. Hauv no mas nqeeb tuaj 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 tab sis lawv muab hlais tag coj mus vov tsev tej na. Ces lawv tsis paub tuav kuv tus pas thaij no ces lawv tsis paub thaij ces kuv cia kuv thaij rau qhia lawv cuab. Tus kav qos ko xwb. Peb ho rua no ces kuv coj nej tuaj nrog kuv mus xuav nas na. Ib tag kis uas kaj ntug plaws mas qaib qus me nas me noog quaj zom zej qees na. Teb chaws do do tsis muaj hav zoov li no tab sis yeej muaj qaib qus coob coob thiab na. Nej npaj nrog kuv mus xuav nas seb puas yuav tau tus puav ne. Tau ib niag me nyuam na, ib niag me nyuam nas. Peb ho rau mus, tus no ces mag tau ib niag ko tw, cov niag nas quav yeeb na, nas tsuag teb me me, rooj cuv loj ces mag tau ib me me xwb, mag tsis tau ces mag ko tw xwb. Ntawm no ces ntug teb no ces muaj cov niag nas me me, rooj no los kuj mag tsis tau thiab na. Puav leej txhais tab sis kuj mag, seb mag tau tsis tau. Mag ib yam tus tod tab sis mag tau ib niag ko tw thiab na. Cov cuv koob loj ces, cov nas me ces mag ko tw na. Ib tug ntawm no thiab tab sis tsis txhais. Mas ntawm cov niag teb nqeeb no ces mag cov niag me me no, zoo li no xwb. Nas quav yeeb tsis muaj. Mag tau niag me nyuam nas no. Mag tau niag me nyuam nas thiab. Mag tib cov niag me me xwb na. Nej ntsia cov yawm koob, mag tib rooj no los kuj mag cov niag me me thiab xwb ne. Tsis yog nas loj. Cov no mas nyob hav tsawb mas thiaj muaj cov nas loj. Kuj los mag cov nas me thiab. Tus no los ho loj me ntsis ob tug niag pem xwb na. Tub niag me nyuam thav thiab. Tau ib niag me nyuam nas thiab sib na. Plaub tsib niag tab sis tau me nyuam nas xwb. Kuj mag thiab tab sis tau cov niag me nyuam nas li no xwb es. Tib co nrhiav dhia paj paws no xwb na. Tsis muaj nas loj ces cov niag hav nqeeb no ces mas tib co niag nas me no xwb. Li no xwb. Ntsia cov niag nas teb no, quav yeeb teb no. Rooj no los kuj mag tau ib niag nas me me ais no thiab na. Mag tib co nas quav yeeb teb. Cov kuv dhia kab du lug li ces mag cov niag no na. Tsoom phooj ywg, ntsia wb tus nas mas ib tug cuab nas mas, wb mas tau tib co niag, kuj tau ob peb tug no tab sis tib co me me xwb. Cov uas luaj ntiv taw thawj los ntawd xwb. Tib rooj no kuj mag thiab mas cov niag ua twv os, cov niag thav nas. Mas tau ob peb niag tab sis mas cov niag nas uas me me xwb. Rooj no mas ib niag na, mas ib niag ho loj thiab. Mas kiag lam loj tib yam li tus no xwb mas. Loj yam tus no, yog npaum no mas yog loj yam tus no mas. Npaum li no yog tau loj yam tus no xwb mas tsis hais li os. Tab sis tau tib co me nkaus xwb. Nyob kuv ntsia rooj tod los. Rooj no thiab, mas tau ib niag thiab na. Cov no mas mas ces twb ko tw twb tu tag na. Thaum me mas ces ko tw tu tag ces nim no ces tuaj mas tau ib niag tu tw na. Tuaj suav nas ces suav tau ob peb niag no na, cov niag me me yam li pom thiab cov niag me me ces tsis muaj nas thiab ces nej ho caum wb los txog tsim no los ua nej tsaug na, ib tsoom phooj ywg na, cov niam cov txiv na. Yog tsis muaj nas thiab ces cuab tsis tau cov loj thiab mas tib co niag me me xwb. Los sawv daws ho thiab caum wb los txog tsim no ces cov uas twb pab txhawb nqa los thov kom sawv daws ho pab txhawb nqa mus tom ntej thiab. Cov uas tsis tau txhawb nqa los ho thov sawv daws ho pab txhawb nqa kuv thiab na.